kiedyś wino i chleb. Teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb. Lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekasz na cud, niespokojny twój duch, a ja przypomnę, że ciszy i przy blasku świec, cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje. Narodzenie jest największym świętem człowieka. Bóg chciał być tak bardzo człowiekiem, że nawet stał się niemowlęcią, które przez 9 miesięcy przebywało w łonie matki. Bóg jest tak wielki, że nie ogarnie go cały wszechświat. I tak wielki, że może być bezbronny jak dziecko za panowania Heroda. Święta Bożego Narodzenia są wielkim darem dla nas. Bóg stał się człowiekiem, zapłakał ludzkimi łzami, otworzył przed nami swoje ludzkie serce. Nie tylko choinki i prezenty, ale sam Jezus jest podarunkiem dla nas i ten podarunek ma być rozdawany. Jezus przychodzi pod postacią ludzi, którzy nam samym wiele dają. Czy dają ludziom ciepło, światło, wiarę? Dając innym wiarę poprzez siebie, przekazujemy największy podarunek, dar, jakim jest sam Jezus. Święty Józef załamał ręce. Denerwują się w niebie święci. Teraz idą już nie trzej mędrcy, lecz uczeni doktorzy docenci. Teraz wszystko całkiem inaczej. To, co stare odeszło, minęło. Zamiast złota niosą dolary. Zamiast kadzidła komputer. Zamiast mirry wideo. Ach, te czasy, myśli Pan Jezus. Nawet gwiazda trochę zwariowała, ale nic się już nie zawali, bo wciąż mamusia ta sama. Jezus, przychodząc na świat, wybrał drogę, której my chyba nie wybraliśmy. Jakie to szczęście, że nie przyszedł na świat w królewskich pokojach. Bo gdyby tak się stało, to nie byłoby aniołów na Boże Narodzenie. Nie byłoby pasterzy, bo całe to poczciwe bractwo wypędzono by, gdyby pukało do otwornych drzwi. Nie byłoby ani osła, ani wołu, bo nie wpuszcza się bydła do salonów. Jakie to szczęście, że Jezus przyszedł w taki sposób, w jaki przyszedł, bo uświęcił naszą ludzką drogę, pełną naszych ludzkich słabości.
Tutaj, gdzieś niedaleko, dziś, a niedawno temu, jest ktoś, komu w sercu coś zgasło. Zgasły iskierki wiary w to, że może zamieszkać z kimś, jak w domu, gdzie ciepło i jasno. Rozejrzyj się, rozejrzyj się, kto z sercem drży na mrozie i otwórz jej drzwi dłonie swe i daj mu to, co możesz. Opowiedz nam, Groto, jak niebo gościłaś, gdy cicho się tą nocą domem dla Boga byłaś. Powiedz nam, Groto, jak króla przyjęłaś i zdziwiona jak biuzek nad głowem przetrzęknęłaś. Powiedz nam, Groto, kolędę aniołów śpiewaną pod twym dachem, gdy najpierw szas kościołów, gdy ptaki w gniazdach, lisy w swych norach, ludzie w swych kątach tulili się, Bóg znalazł dom w kamieniu i ukrył tam swój płacz. Ksiądz Jan Twardowski, naucz się dziwić. Naucz się dziwić w kościele, że hostia najświętsza tak mała, że w dłonie by ją schowała najniższa dziewczynka w bieli. A rzesza przed nią upada, rozpłacze się spowiada, że chłopcy z językami czarnymi od jagód na złość babcią wlatują półnago. By kościoła drzwiach uchylonych milkną jak gawrony, bo ich kościół zadziwia powagą. I pomyśl, jakie to dziwne, że Bóg miał lata dziecinne, matkę, osiołka, Betlejem, tyle tajemnic, dogmatów, judaszów, męczennic, kwiatów i nowe wciąż nawrócenia, że można, nie mówiąc pacierzy, po prostu w niego uwierzyć z tego wielkiego zdziwienia. Jaka światłość nad Betlejem się rozchodzi, w środku nocy zagubiony świat się budzi. Dzisiaj Chrystus dla nas wszystkich się urodził, do nas przyszedł, bo ukochał wszystkich ludzi. Teraz śpi dziecino mała, teraz śpi dziecino miła, ziemia Boga ci nie dała, bo bez ciebie biedną była. Już pasterze, prości ludzie biegną z dala, niosą spokój Tobie, Panu, nad Panami. Myślą sobie, jakaś łaska nas spotkała, że Pan przyszedł i że mieszka między nami. Teraz
wschodu przyszli pieszo ci królowie. Każdy myślał, coś wielkiego nie zobaczę. Lecz dziwili się te wielcy mchorowie, że ich panie znali cierki i że płacze. Teraz śpi dziecino mała, teraz śpi dziecino miła. Ziemia bogać ci nie dała, bo by siebie biedną była. Teraz śpi dziecino mała, teraz śpi dziecino miła. Ziemia bogać ci nie dała, bo bez ciebie biedną była. Pomódlmy się noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam się rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki. Własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. Oby w nas złośliwe jędze zamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły jak na choince barwnej świeczki. By anioł podarł każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego, kładł na serce pokój trwały, jak na osiołka kompres śniegu. Aby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie, to szpak pstrokaty, zakrypione fiko kosiołki nam na grobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych, jak ciepły pled wzięła na ręce. Trafia się czas jedyny w roku, gdy zwalnia puls zmęczonych miast. Z nieba do serc zlatuje spokój, przynoszą go posłańcy gwiazd. Trafia się czas cały z nadziei, że dobro w nas pokona lęk i z dnia na dzień na lepsze zmieni to wszystko, co straciło sens. Od nieba do nieba z postojem na trud, od święta do święta, od cudu po cud. I jak co rok stoję przy oknie i w cichą noc życzenia ślę, by dzisiaj nikt nie był samotny, by dzisiaj nikt się nie czuł źle. A tych, co już są ponad nami, życzliwy niech dobiegnie szept, że wszyscy się kiedyś spotkamy przy stole bez pustych miejsc.
kolędowe życzenia. Pozbieraj iskry dobroci wszystkie i zrób w nich sobie ciepłą kołyskę. I wtór w nią cicho trącego Boga, niech go kołysze kołyska u Boga. Zamknij mu oczy, niech śpi jak w raju, a w tobie ptaki się rozśpiewają. Przyjdą ci, którym serce wychłodło, jakby trafili na ciepłe źródło. Chcąc ogrzeć sobie serca i ręce, a ty jak Maria w niebieskiej sukience, pozwolisz ludziom grzać się przy Bogu i spadnie gwiazda na twoim progu. Czego życzyć osiołkowi z uważnymi oczami ze stajenki betlejemskiej? Życzymy mu, żeby nie zawsze był szary, żeby czasem był łaciaty, żeby osiołek nie był stale uparty jak osiołek. Życzymy wołowi, żeby nie ryczał na całe gardło. Życzymy pastuszkom, żeby mieli ładną pogodę, żeby deszcz na ich nie chlepał, kiedy pilnują owiec. Żeby byli w dobrym humorze, nawet kiedy muszą wstawać o 5 rano. Życzymy aniołom, żeby nie tylko fruwali, ale chodzili po ziemi z ludźmi i nie zazdrościli archaniołom. Życzymy 3 królom, żeby nie zbłądzili i powrócili do swoich domów. Życzymy świętemu Józefowi, żeby nie osiwiał, żeby był zawsze uśmiechnięty. Życzymy małemu Jezusowi, żeby go wszyscy kochali, chociaż go nie widać. Życzymy sobie, żebyśmy byli lepsi nie tylko na święta, kiedy się dostaje prezenty. Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych, dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą spróbujmy serce zbawić. Już nadszedł czas, już dziecię się zbudziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość.